Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вожатӑйсем ачасенчен тӑрӑхланӑ. Ку ӗҫ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Айӑплисене палӑртаҫҫӗ. Инфляци 3% ытла. Республика аталанӑвӗн 5 уйӑхри кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Сывлӑх троллейбусӗ ҫула тухрӗ. Наркоманипе кӗрешмелли куна ҫакӑн пек паллӑ турӗҫ. Канма кайса шар курнӑ. Чуна ҫӳҫентерекен тӗслӗх Шупашкар районӗнчи Ылтӑн пучах лагерьте пулнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, унта тӑрӑшакан виҫӗ ҫамрӑк канакан ачасене кӳрентернӗ. Халӗ ку пӑтӑрмах тӗлӗшпе тӗпчев пырать. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пӑтӑрмах июнӗн 17-мӗшӗнче ҫӗрле Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Ылтӑн пучах лагерьте пулса иртнӗ. Килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетмесӗр лагере ӗҫе илнӗ диджей икӗ вожатӑя ырӑ мар ӗҫе явӑҫтарнӑ. Вӗсене ачасенчен тӑрӑхлама ыйтнӑ. Хӑй вара ҫакна йӑлт камера ҫине ӳкерсе илнӗ. Мӗн пулса иртнине лагерь администрацийӗ тепӗр кун пӗлнӗ. Куншӑн айӑплӑ ҫынсене тӳрех ӗҫрен хӑтарнӑ. Диджей вара пуҫлӑхсене тавӑрас тӗллевпе видеоматериала интернета вырнаҫтарнӑ. Ҫак лагерӗн вожатӑйӗсем ача-пӑчасене кӳрентернӗ. Ачасене ҫывӑртма вырттарнӑ хыҫҫӑн вожатӑйсем вӗсене ҫывӑрма чӑрмантарнӑ, вырӑн ҫинчен сӗтӗрсе антарнӑ, сӑлтавсӑрах вӗсене кӳрентернӗ. Ҫав вӑхӑтрах пӗр ачана вырӑн ҫинчен сӗтӗрсе антарса ваннӑй пӳлӗмне илсе кайса шыв сирпӗтсе хӑратнӑ. Вот паян канакан ачасене вот мӑшкӑланӑ пулать. Ун пек тӑрӑхлама юрамасть ачасенчен. Ачасен кану правине пӑсма юрамасть. Ыйтӑва татса парас тӗллевпе паян правительство ҫуртӗнче канашлу йӗркелерӗҫ. Унта пӑтӑрмах мӗншӗн сиксе тухни ҫинчен калаҫрӗҫ тата кун пек тӗслӗхсем урӑх ан пулччӑр тесе тӗрлӗ йышӑну турӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова ҫак кӗтменлӗхшӗн вожатӑйсене ҫеҫ айӑпламасть. Ачасемшӗн чи малтан лагерь директорӗн яваплӑ пулмалла тесе шутлать. Устав тӑрӑх, лагерь ҫинчен калакан положени тӑрӑх пӗтӗм лагерьте ачасемпе йӗркелекен ӗҫсене яваплӑхӗ директор ҫинче. Лагере ӗҫлеме вожатӑйсене суйласа илнӗ чухне те директорӑн тимлӗрех пулмалла пулнӑ. Ачасен ҫак студентсем, иккӗшӗ студент ӗнтӗ ҫак пӑтӑрмаха хутшӑннисем, пӗри ӗҫсӗр ҫамрӑк, вӗсен вӗренӳ шайне анчах хакламалла пулман. Малашне хӑш кирек хӑш лагере те психолог, социальный педагог тӗрӗслемесӗр пӗр вожатые те ӗҫе илмелле мар. Вӗсен ятарлӑ тест урлӑ тухмалла, хӑйсен пӗлӗвне ҫак тест урлӑ татса памалла, хӑйсен мораль енчен, ытти саккун енчен пӗлӗвне кӑтартмалла. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ халӗ ку ӗҫе тӗпчет. Айӑплӑ ҫынсем тӗлӗшпе тивӗҫлӗ йышӑну тӑвӗҫ. Вӗсенчен е ытти ӗҫченсенчен шар курма пултарнӑ ачасен ашшӗ-амӑшне йӗрке хуралҫисем 0805 812 телефонпа ҫыхӑнма ыйтаҫҫӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Кӑҫал промышленноҫ производстви 15% чакнӑ. Пурӗ 57 миллиард тенкӗлӗх продукци сутнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттерекен ларура 5 уйӑхри кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илесси 103 процентпа танлашнӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 7 процента яхӑн чакнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ харпӑр хӑй хуҫалӑхне тытса пыракансем ӗне усрама пӑрахнипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӳсӗм 3-4% пуласса шантараҫҫӗ. Ытларах ӳсен-тӑран тыр-пул шучӗпе. Паянхи кун тӗлне 10 миллиард тенкӗлӗх строительство ӗҫӗсем тунӑ. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗпе танлаштарсан ку пӗлтӗрхи чухлех. Хута янӑ хваттер шучӗпе вара самай сахалрах. Ытларах пайӗ – ялсенче тунӑ ҫуртсем. Вӑтам ӗҫ укҫи 18 пине яхӑн. Предприяти-организацисем хӑйсен ӗҫченӗсен умӗнче 7 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ. Пӗр уйӑхра 3 миллион тенкӗ тӳлесе татма май тупнӑ. Инфляци виҫҫӗ тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процентпа танлашнӑ. Апат-ҫимӗҫ те, ытти таварсемпе пулӑшу хакӗсем те ӳснӗ. Михаил Игнатьев ҫакна конкуренци ҫуккипе, тавар сӗнекенсем калаҫса татӑлнипе сӑлтавларӗ. Ҫакӑнта калаҫу больницӑсем, шкулсем валли апат-ҫимӗҫ туянасси патне куҫрӗ. уҫрӗ. Юлашки тӗрӗслев хыҫҫӑн 7 миллион тенке яхӑн укҫа-тенкӗпе тӗллевсӗр усӑ курнине тупса палӑртнӑ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем халӗ те пур. Калӑпӑр, кулинар пӗрлешӳ бюджет учрежденийӗсене какай 310 тенкӗпе сутнӑ. Пасарта вара вӑл 280 тенкӗ тӑрать. Хак ытлашши йӳнӗ пулни те сисчӗвлентермелле, эппин, пахалӑхсӑр вӑл. Конкурс ирттермелли мӗнпур йӗркене пурнӑҫлаҫҫӗ теме пулать. Анчах унта хутшӑнакан организацисене тишкерсен, вӗсенчен ытларахӑшне пӗр ҫынсемех ертсе пыни е пӗр адреспах регистраци тухни палӑрать. Ларура ҫавӑн пекех хуласенче ҫулсем тӑвас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Пурӗ кӑҫал 5 ҫухрӑм хута ямалла. Михаил Игнатьев васкама, ӗҫсене йӗпе-сапа пуҫланиччен вӗҫлеме сӗнчӗ. Ларура юлашки вӑхӑтра путса вилекенсен йышӗ ӳснине палӑртрӗҫ. 70 проценчӗ ӳсӗр пулнӑ, юраман ҫӗрте шыва кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Ҫак лару хыҫҫӑнах министерство пуҫлӑхӗсемпе ведомство ертӳҫисем Министрсен Кабинечӗн канашлӑвне ирттерчӗҫ. Республика кунне уявланӑ май планеркӑна тунтикунран юнкуна куҫарнипе икӗ канашлу пӗр кунта пулчӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ ҫинчен саккун проекчӗпе паллаштарчӗ. Унта пӗтӗм шайри вӗрентӳ, вӑл шутра ача садӗнчен пуҫласа пӗтӗмӗшле пӗлӳ таранах тӳлевсӗррине палӑртса хунӑ. Владимир Иванов вӑтам професси пӗлӗвӗпе укҫа тӳлемесӗр тивӗҫтермеллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Анчах кун пек чухне ку пӗрремӗш специальноҫ пулмалла. 2012 ҫулта 27 ҫын ӗҫ вырӑнӗнче аманса пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ строительство тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Шӑпах ҫурт-йӗр тунӑ ҫӗрте ҫыхӑну транспорт тытӑмӗнче шар куракансем йышлӑ. Ӗҫ сыхлавӗ валли пӗлтӗр ҫур миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Анчах ытларах чухне авари сӑлтавӗ ҫынсем хӑрушсӑрлӑх правилисене уяйманни. Производствӑра вилнӗ ҫынсенчен вуниккӗшӗ ку 44 процентпа танлашать, ӗҫре ӳсӗр пулнӑ. Телее, лару-тӑру майӗпен лайӑхланать. Ӗҫре шар курнӑ ҫынсен шучӗ 8% чакнӑ. Михаил Игнатьев ӗҫ вырӑнӗсене аттестаци ирттернӗ чухне тимлӗрех пулмаллине палӑртрӗ. Ларура ҫавӑн пекех авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтересси мӗнле пурнӑҫланни те пӑхса тухрӗҫ. Коммуналлӑ тытӑма тӗпрен юсама ӗнер федераци бюджетӗнчен 67 миллион тенкӗ яхӑн укҫа ҫитнӗ. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакан ҫынсене куҫарма 260 миллион тенкӗ. Унсӑр пуҫне республика бюджетӗнчен 167 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑн та, кунта ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Хваттер туянма хула бюджетӗнчен пӗр тӑваткал метр пуҫне 24 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Строительство организацийӗсем вара ку хакпа сутасшӑнах мар. Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, строительсемпе калаҫса татӑлма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Июнӗн 25-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Ӑстакасси ялӗнче ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвӗҫ. Пӑлхар кварталӗ ятлӑ пулӗ вӑл. Строительство пуҫланнине ҫирӗплетсе республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗпе Иван Моторинпа Пӑлхар Республикин элчи Бойко Коцев чул хучӗҫ. Проекта пӑлхарсем енчен МКМ компани, чӑвашсем енчен Удача пӗрлешӳ пурнӑҫа кӗртӗҫ. 2013 ҫул вӗҫне микрорайонӑн пӗр модулӗ хатӗр пулмалла. Виҫӗ хутлӑ, икӗ подъездлӑ ҫурта виҫӗ-пилӗк уйӑхра туса пӗтермелле. Кун йышши проектсем Смоленск тата Калуга облаҫӗсенче хута кайнӑ та ӗнтӗ. План тӑрӑх Пӑлхар кварталӗнче суту-илӳ центрӗ, ача сачӗ, шкул, спорт тата вӑйӑ лапамӗсем пулаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Правительствин председателӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак проект хута кайсан чи малтанах ҫамрӑк ҫемьесем, тӑлӑха юлнӑ ачасем, хваттер черетӗнче тӑракансем кӗтеслӗ пулӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче диплом илекен хастар ҫамрӑксене чысларӗҫ. Ҫак йӑла виҫӗ ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫамрӑксем пилӗк ҫул хушшинче хӑйсене лайӑх енчен кӑна кӑтартнӑ. Университет пурнӑҫне хастар хутшӑннӑ. Тӗрлӗ конкурссенче сумлӑ вырӑнсем йышӑннӑ. Студентсен элитине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ кашни ҫул пин ҫурӑ специалист вӗрентсе кӑларать. Вӗсенчен тӑватҫӗре яхӑн студент хӗрлӗ диплома тивӗҫет. Кӑвак манти тӑхӑннӑскерсем студентсен элити шутланаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аслӑ шкултан ӑслӑ та пултаруллӑ специалист сахал мар тухнине палӑртрӗ. Вӑл вӗсене малашне пурнӑҫ таппине туйса аталанма сӗнчӗ. Семенова Наталья. Вӗренсе тухакансем аслӑ шкулпа куҫҫуль кӑларса сыв пуллашаҫҫӗ. Кунта ҫамрӑксем хӑйсен ӗмӗчӗсене тата планӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ, тус-юлташ тупнӑ. Савӑнӑҫлӑ самантсем те сахал мар пулнӑ. Елена Драндрова хӑй пӗлӗвӗпе Чӑваш Енри медицина учрежденийӗсенче усӑ курасшӑн. Татьяна Казанцева физика енӗпе пӗлӳ илнӗ. Малалла Санкт-Петербургра магистратура вӗренесшӗн вӑл. Кашни вӗренсе пӗтерекеншӗн алла диплом илнӗ самантран ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Республика ларӑм валли Светлана Алекимова, Данифа Тагирова, Андрей Спиридонов. Паян наркоманипе кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Ҫавна май наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан служба Шупашкарти Калинин районӗн администрацийӗпе пӗрле «Сывлӑх троллейбусӗ» акци ирттерчӗ. Наркотике хирӗҫ Чӑваш Енре кашни ҫулах акци иртет. Кӑҫал ӑна троллейбусра йӗркелерӗҫ. Волонтерсем наркотик саракансемпе пурин те пӗрле кӗрешмеллине ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Пӗтӗмпе акцие 20 ытла волонтер хутшӑнчӗ. Педагогика университетӗнче иккӗмӗш курсра вӗренекен Вероника Анисимова кун йышши мероприятисенче яланах хастар. Паян та килмесӗр чӑтайман. Пире ҫакӑн пек флайерсем парса тухнӑ. Эпир вӗсене троллейбуссене кӗрсе ҫынсене валеҫсе ҫӳретпӗр. Ку флайерсем ҫинче телефон номерӗсем пур. Наркотиксем сарса ҫӳрекен ҫынсене курсан ҫак номерпе звонить туса пӗлтерес пулать. Наркотикпе кӗрешекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем волонтерсен ӗҫӗ чылайӑшӗн пурнӑҫне упраса хӑварма пулӑшни, ҫамрӑк ӑрӑва наркӑмӑш серепинчен ҫӑлни ҫинчен каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Ҫимӗк хыҫҫӑн чӑвашсем мӗн авалтанах вӑййа тухнӑ. Паянхи ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ уяв пирки пӗлсех те каймасть. Ҫакна шута илсе Елчӗк районӗнчи Тӳскел ялӗнче пурӑнакансем ҫулсерен ял уявне йӗркелеҫҫӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркин илемне ҫамрӑксем курччӑр тесе тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те вӑйӑ картине тӑраҫҫӗ. Кӑҫал та ялти халӑх пӗрле пуҫтарӑнчӗ. Тӳскелсем пысӑк уявсене час-часах пӗрле ирттереҫҫӗ. Ырӑ йӑлана кӑҫал та малалла тӑсрӗҫ вӗсем. Аслисем ҫамрӑклӑхне аса илсе вӑййа хутшӑнчӗҫ, ташӑ картине тӑчӗҫ. Кашни ҫулах пирӗн Троица кунӗнче ял уявӗ пулать. Кашни ҫулах эпир ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарӑнса юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Пирӗн патне тата хӑнасем те килеҫҫӗ. Эп пенсионерка, но ман та юрлас та килет, ташлас та килет, ҫынпа пӗрле савӑнас та килет. Чӗнчӗҫ те ҫак мӗне ушкӑна ӗнтӗ, эпӗ хаваспах килӗшрӗм. Пуҫтарӑнса юрлатпӑр ӗнтӗ, хӑш та пӗртен иккӗленни те пуль. Пирӗн питӗ лайӑх бригадный дом пур, ҫавӑнта пуҫтарӑнатпӑр. Бригадир ӗнтӗ пире разрешит тунӑ та ӗнтӗ, ҫавӑнта аппаланатпӑр. Ҫук пирӗн. Свечӗ те аванах мар та ӗнтӗ, но пурех интересно пире, лайӑх. Кӗҫӗнреххисем те айккинче тӑрса юлас темерӗҫ. Вӗсем чӑн-чӑн вӑййа тухса курман пулин те аслисенчен тӗслӗх илме тӑрӑшрӗҫ. Пӗчӗкреххисем вара тӗлӗнсе ватӑсен пултарулӑхне сӑнарӗҫ. Кӑҫал Тӳскелте тахҫантанпах кӗтнӗ чиркӳ хута каймалла. Шалти ӗҫсене ҫеҫ вӗҫлемелли юлнӑ. Август уйӑхӗнче ӑна чаплӑ лару-тӑрура уҫасшӑн. Ял халӑхӗ тӑрӑшнипе хута кайнӑскере Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава та пысӑк хак панӑ. Елчӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Милин сӑваплӑ ӗҫе хутшӑннӑшӑн пурне те тав турӗ. Малашне те ял уявӗсем йӗркелеме ӑнӑҫу сунчӗ. Йӑла-йӗркене манӑҫа кӑлармалла маррине, вӗсене сыхласа хӑварса малалла аталантармаллине палӑртрӗ. Сирӗн яланах пулнӑ паттӑрсем, аса илер-ха, 30 ҫул каялла сирӗн каллех сире ялтан народный депутат СССР, каллех сире ялтан вӑл Николай Павлович пулчӗ. Вӑл паянхи кун ҫамрӑксем эсир ҫакӑн пек ҫӗнӗ япаласем Чиркӳсем туса тӗлӗнтеретӗр. Ҫакӑн пек уяв туса пани халӑха унпала юлташсем савӑнмалла. Мӑн асаттесемпе асаннесен йӑли-йӗркине манманни, ӑна ҫитӗнекен ӑрӑва ӑнлантарса, кӑтартса пани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑвашлӑха тӗпе хурса ирттерекен кашни уяв ватӑсен кӑмӑлне ҫӗклет, ҫамрӑксене вара пӗр тӗвве пӗрлештерет. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.